הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ביצה, דף ד'. איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין צען עלף צוועלף דרייצן פערצן פופצן 16 שורות פון אויבן. זאגט די הייליגע גמרא תניא אונז האמיר געלערנט אין א ברייתא. פאר אונז הייבן אן די שיעור, לאמיר זיך נאכאמאל נאכאמאל אנהייבן די משנה, ביצה שנולדה ביום טוב, א איי וואס איז געבוירן אין יום טוב, בית שמאי זאגן תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל, אונז האמיר געהאט פיר וועגן אין די גמרא, ר' נחמן מיט הכנה דרבה, מיט ר' יוסף, מיט ר' יצחק, אין וואס די בית שמאי און בית הלל קריגן זיך. יעצט וועלן מיר זען דא נאך א שיטה, תניא אחרים אומרים משום ר' אליעזר, יעצט ווייס איך אלע ווער ר' אליעזר איז געווען, א תלמיד פון בית שמאי, ביצה תאכל היא ואמה, א ביצה וואס ווערט געבוירן אין יום טוב קען מען עסן די איי און די טשיקן און די הינדל. פרעגט די גמרא, וואס וואס זאגסטו דא נאך בשם רבי אליעזר במאי עסקינן, אילימא בתרנגולת העומדת לאכילה, איז דאך פשיטא, איז דאך פשוט דהיא ואמה שריא. דאך פשוט אפילו לויט די בית הלל, און רש"י זאגט כלומר אם בא לומר כבית שמאי, אויב ווילסטו זאגן אז מ'גייט לאשמועינן ביצה. אמה למה לי פשיטא דשריא, וואס וואס זאגסטו דא? אלא בתרנגולת העומדת לגדל ביצים, אז דו ווילסט מיר זאגן אז מ'רעדט דא פון א מוקצה הינדל וואס שטייט לגדל ביצים, איז דאך היא ואמה אסירה, ווייל אפילו ר' אליעזר איז א תלמיד פון בית שמאי, אבער רש"י ברענגט דא אראפ אז אונז זעמיר שפעטער דשמעינן לר' אליעזר דאית ליה מוקצה, ר' אליעזר האלט מוקצה. אפילו בית שמאי נעמען נישט אן קיין מוקצה, יום טוב על כל פנים, דתנן בפרק המביא רבי אליעזר אומר עומד אדם על המוקצה, און ער זאגט פון דא און דא גיי איך עסן, אלמא זאגט רש"י הכנה בעי, נו וואס וואס זאגסטו דא נאך אחרים אומרים משום רבי אליעזר, אמר רבי זירא. תאכל אגב אמה, דאס איז די חידוש. וואס טייטש? היכי דמי, אמר אביי כגון שלקחה סתם, ער האט נישט געזאגט פארוואס ער האט געקויפט די הינדל, ער קומט אויף אומאן, ער קויפט א הינדל, ער זאגט נישט וואס ווילסטו פאר ראש השנה די הינדל, דו ווילסט דו ווילסט האבן אייער פון דעם, אדער דו ווילסט עס גיין שעכטן, דו ווילסט האבן פלייש פאר יום טוב, איז נשחטה ווען דו שעכטסט עס יום טוב, יעצט הובררה. דאס ווערט אנגערופן ברירה, ווערט הוברר הדבר למפרע, דלאכילה עומדת, אז דו האסט עס געקויפט צו עסן איז עס נישט מוקצה, לא נשחטה איז הובררה דלגדל ביצים עומדת, איז דאס טאקע זאגט ר' לעזער, אחרים אומרים בשם ר' לעזער, ביצה תאכל היא, ווען דו האסט געקויפט א הינדל סתם און דו ווייסט נישט וואס ס'איז, איז ווען קענסטו עסן די איי? ואמה, אז דו שעכטסט די מאמע. ווייל אז נישט, איז דאך עס מוקצה און ר' לעזער האלט מוקצה. נאך א פשט אין די ברייתא, רב מרי אמר, גוזמא קתני. דאס טייטש אזוי ווי א מענטש וויל, זאגט רש"י כלומר שרוצה להחזיק דבריו, ווען א מענטש וויל שטארק מאכן זיינע ווערטער, זאגט רש"י, מדבר יתר, רעדט ער איבריג. איז זאגט רש"י ובעומדת לאכילה קאמר, דא רעדט מען א טשיקעלע א הינדל וואס שטייט צו עסן. און ונחלק על בית הלל האוסרים, ר' לעזער גייט דאך בשיטות ווי זיין רבי בית שמאי, וואס זיי האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. איי דו פרעגסט וואס פעלט אויס צו זאגן ואמה? זאגט טאקע זאגט רש"י לא איצטריכא ליה, אלא גזם, ואמר מילתא יתירא, אזוי ווי הכל יאכל גם את הבן גם את האם, סיי די קינד סיי די טשי די. דתניא, די גמרא, אחרים אומרים משום ר' לעזער, א מורא'דיגע ראיה, הער, אחרים זאגט נאך פון ר' לעזער, ביצה שנולדה ביום טוב, תאכל קענסטו עסן היא די איי, ואמה און די מאמע, ואפרוח און די טשיקן וקליפתו און די שאלעכץ. וואס? מאי קליפתו? וואס מיינסטו זאגן שאלעכץ? מ'קען עסן שאלעכץ? אילימא קליפה ממש? קליפה בת אכילה היא? צו דען קען מען עסן שאלעכץ? אלא מיינט ער צו זאגן דא א מורא'דיגע חידוש אפרוח בקליפתה אז ס'קומט ארויס א איי וואס אין די איי איז דא, עפענסט אויף די איי און דו זעסט דא א קליינע פייגעלע. קען דען זיין אזא זאך? עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר בן יעקב, אלא היכא דיצא לאויר העולם. דעמאלטס קריגן זיך ארום, זאגט רש"י, ווייל רבי אליעזר בן יעקב אוסר אפרוחים שלא נפתחו עיניהם, ער האלט אז אפילו ס'איז יצא לאויר העולם ווילאנג ס'עפנט נישט די אויגן, הייסט עס ווי א שרץ השורץ על הארץ. איז זאגט רש"י פליגי רבנן עליה קען מען זען שפעטער אין מארגענדיגע דף אדער אפאר דפים ארום. אבער אפרוח. אבל היכא דלא יצא לאויר העולם לא פליגי האלט דאך יעדער אז ס'אסור צו עסן, נו וואס זאגסטו דא מ'קען א ביצה שנולדה ביום טוב קענסטו עסן די איי מיט די מאמע מיט די אלא מיינט ער אפרוח וקליפתו גוזמא, ער וויל אזוי ווי שטארק מאכן מ'קען עסן די איי ס'איז נישט קיין שום פראבלעם, ער פסק'נט ווי בית שמאי. זאגט ער אמה איז איז הכא נמי תיכול היא ואמה גוזמא. מ'הייבט אן א פרישע גמרא יעדער קען פרובירן מיטצוהאלטן פון דאס ניי. רבי נתן זאגט אז זייער אסאך תלמידים ווען מען לערנט זענען זיך מייאש ווייל ער הייבט אן די גמרא ער פארשטייט נישט. זאגט עס ליגט א חוב, א שטיקל ליקוטי הלכות, עס ליגט א חוב אויף די מלמדים ווען מען לערנט פאר אז יעדע מאל מען הייבט עפעס, מען הייבט אן פון פריש, יעדער קען פרובירן מיטצוהאלטן. איתמר האבן מיר געלערנט, ס'הייסט פון פריש, ס'גייט צוריק גיין צו די מחלוקת פון ביצה שנולדה ביום טוב, אבער נישט, האסט נישט פארשטאנען די שבת און יום טוב. יעצט ראש השנה דא אין אומאן געפאלט עס נישט אזוי, אבער לאמיר זאגן עס מאכט זיך א יאר וואס שבת און יום טוב איז זונטאג, און די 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 טשיקען די הינדל האט געלייגט א איי שבת, און די שאלה איז צו זונטאג יום טוב קען מען עס עסן? א מחלוקת, רב אמר נולדה בזה אסורה בזה, א איי איז געבוירן געווארן שבת קענסטו עס זונטאג נאך אלץ נישט עסן, רבי יוחנן אמר נולדה בזה מותרת בזה, אויבן אויף קוקסט עס אן, נימא, קסבר רב קדושה אחת היא, אזוי זעט עס אויס, אז וואס האט שבת מיט יום טוב? ס'איז איין לאנגע קדושה, פרעגט די גמרא וועסטו זאגן אז רב זאגט קדושה אחת היא, רב זאגט דאך בפירוש הלכה כד' זקנים ואליבא דר' אליעזר דאמר שתי קדושות הן, זאגט רש"י רב זאגט אליבא דר' אין פר' אונז האבן געהאט אין מסכת עירובין לגבי וואס צו א מענטש קען מאכן א עירוב איין טאג שבת וויל ער גיין דאווענען ביי רב דרום זייט, מאכט ער א עירוב תחומין אהין. זונטאג וויל ער גיין הערן און הערט וואס מען דאווענט דארט זייער שיין, מאכט ער א עירוב אהין. סאו א מענטש קען מאכן צוויי עירובין, ס'האט נישט נישט איין לאנגע, ווייל איין טאג שבת איין טאג יום טוב קענסטו נישט מאכן א עירוב דא און א עירוב דא. ווי וואוינסטו? ווי וואוינסטו? דו וואוינסט דא אדער דו וואוינסט דא? אבער אז ס'איז צוויי טעג, ווי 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 וואס האט איינער פארוואס זאגסטו אז דא איז אסור? אלא הכא בהכנה דרבה קמיפלגי. אונז האבן געהאט אנפאנג מסכת אז רב איז מחדש אז פארוואס האלטן די בית הלל א ביצה שנולדה ביום טוב איז א פראבלעם, רב מחדש א רבה מחדש א מורא'דיגע חידוש, זאגט רש"י, וואס טייטש וואס זאגט רבה? אז הכנה בידי שמים מצווה מיום טוב לשבת, גזירת הכתוב, סעודת שבת בעי הזמנה מיום חול, והכינו את אשר יביאו, זאגט רבה דאס קומט דאך נישט זאגן אז מ'זאל קאכן און מ'זאל באקן, דאס איז דאך עקסטערע פסוק, את אשר בשלו בשלו את האפו אפו, והכינו את אשר יביאו, אויב ס'איז אנגעגרייט געווארן פון מידי שמים איז עס נישט, סאו קומט אויס אז שבת איז געקומען א איי פאר יום טוב, איז עס נישט כשר, ס'דארף זיין מיום חול ליום טוב. רב אית ליה הכנה דרבה רב פסק'נט ווי רבה, אזוי פסק'ן מיר דאך אונז. וועגן דעם איז א ביצה שנולדה ביום טוב אסור, גייען מיר מיט רבה'ס טעם, קומט אויס אויב ס'איז שבת און יום טוב מנשה איז ווייטער אסור ווייל ס'איז הכנה דרבה, און רבי יוחנן האלט נישט פון הכנה דרבה, קומט אויס פיין. זאגט די גמרא כתנאי, די מחלוקת רב מיט רבי יוחנן, דאס איז שוין בעצם א אלטע מחלוקת פון תנאים. שטייט אזוי אין א ברייתא, נולדה בשבת, אויב א איי איז געבוירן געווארן שבת, תאכל ביום טוב, קענסט עס עסן זונטאג. ביום טוב, לאמיר זאגן יום טוב געפאלט אויס פרייטאג, תאכל בשבת. תנא קמא האלט אזוי. דאס איז שיטת ווער? רבי יוחנן גייט ווי די שיטה. רבי יהודה אומר משום רבי אליעזר, עדיין היא מחלוקת. בית שמאי אומרים תאכל ובית הלל אומרים לא תאכל קומט אויס רב גייט ווי די שיטה. פארציילט די גמרא אושפיז אושפיזכניה דרב אדא בר אהבה. די שטיבעלע ווי רב אדא. בעל הבית, וואס הייסט בעל הבית? ער איז איינגעשטאנען, געפארן צום רבי'ן אויף ראש השנה, פארט דאך צו צדיקים אויף ראש השנה, איז איינגעשטאנען דארט אויף יום טוב, הוו ליה הנך ביצים, קומט צו פרעגן אז זי האט געבוירן, דארט דא דארט איז דא אייער וואס איז געבוירן געווארן מיום טוב לשבת, יום טוב איז געווען פרייטאג, וויל וויסן צו אתא לקמיה, אמר ליה, מהו לאטפינוה האידנא, צו מען מעג עס בראטן יום טוב, זי האט געוואוסט, די בעל הבית האט געוואוסט אז אז ס'איז לא תאכל. האט מען געוואלט וויסן צו ס'איז אויך מוקצה, צו מ'טאר עס נישט מטלטל זיין. העלא? איינער האלט מיט? נאכאמאל. מרדכי קענסט קומען לערנען א דף. זיך מחיה זיין אביסל אביסל גמרא. די בעל הבית האט געוואוסט אז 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 מ'קען עס נישט עסן, בית הלל לא תאכל. אבער די שאלה איז צו מען מעג עס היינט בראטען פאר מארגן, ווייל מארגן איז שבת, וחמינן למחר אמר ליה מה דעתיך, וואס ווילסטו מיך פרעגן דא? ווייל צו רב און רבי יוחנן ווייסטו אז די כלל איז הלכה כרבי יוחנן, רב און רבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן, סאו ווילסטו מיר זאגן אז ס'איז מותר, איז אפילו רבי יוחנן לא קא שרי אלא לגומען למחר, קענסט שבת זיך גארגלען מיט דעם, ביסט א חזן, קענסט דיך גארגלען מיט א רויע איי, אבל אדער לאמיר זאגן ווען שבת געפאלט אויס. ווען ס'איז שבת אויף יום טוב האלט רבי יוחנן אז יום טוב קען מען עס גיין בראטן נאכדעם, אבער ווען די טאג וואס איז געבוירן געווארן איז לויט רבי יוחנן טאר עס נישט אנרירן, ס'איז אסור לטלטל, ממילא אבל ביומה לא. והא תניא, בניחותא, אחת ביצה שנולדה בשבת ואחת ביצה שנולדה ביום טוב אין מטלטלין אותה, לא לכסות בה את הכלי, מען קען עס ארויפלייגן אויף א באטל, ולא לסמוך בה כרעי המטה. פארציילט די גמרא נאך א מעשה, אושפיזכינהו דרב פפא. דער בעל הבית פון רב פפא איז איינגעשטאנען ואמרי לה ס'דא וואס זאגן נישט קיין ההוא גברא סתם א איד איז געקומען פרעגן רב פפא אזא שאלה איך האב ביצים משבת ליום טוב יום טוב געפאלט זונטאג איך וויל וויסן צו איך קען עס נוצן זונטאג אתא לקמיה אמר ליה מהו למאכלינהו למחר צו מען קען עס עסן מארגן אמר ליה זיל האידנא ותא למחר איך וויל נישט יעצט פסק'נען קיין שאלות קום צוריק מארגן ס'איז דאך נישט נוגע פאר יעצט קום צוריק מארגן. פרעגט די וואס איז די זאך? וואס האסטו נישט געוואלט ענטפערן? ווייל רב לא מוקמי אמורא עילויה מיום טוב לחבריה משום שכרות. איינמאל ער האט געגעסן די סעודה האט ער שוין נישט האט ער שוין נישט געפ האט ער שוין נישט געהאט אין הלכה. אזוי פלעגט זיין די סדר, זיי פלעגן אלץ האבן אזא איינער וואס קען הויעך, אזוי ווי מען נאכן דאווענען קלאפט אויס א שמש הויעך, געווען אזא מתורגמן אדער א אמורא, ווייסט וואס הייסט? איינמאל ער האט געגעסן די סעודה. איינמאל איך געדענק אויך ביי מיין זיידע, איך פלעג משמש זיין מיין זיידע, 24 שעה קלאפט מען שאלות. איינמאל ער האט געמאכט קידוש אויף א כוס וויין האט ער געזאגט אז ער דארף זיך אראפלייגן פאר אפאר מינוט, ער קען שוין נישט, ער פסק'נט שוין נישט. ער האט געטרינקען וויין, ער וויל שוין נישט פסק'נען. קום צוריק מארגן. כי אתא למחר, ווען ער איז געקומען מארגן, אמר ליה נאך א מזל, אמר ליה, דף ד' עמוד ב'. נאך א מזל איכא השתא, איכא השתא זאגט רש"י אי מוריתי לך אתמול בשכרותי, ווען איך וואלט דיר נעכטן גע'פסק'נט אישתלאי, זאגט רש"י שכחתי וואלט איך נישט געוואוסט וואס ושגגתי, והייתי מורה בהיתר, איך וואלט דיר גע'פסק'נט להיתר, פארוואס? זאגט רש"י משום דקיימא לן בשאר דוכתא, סתם אזוי אין ש"ס איז דאך רב ורבי יוחנן, הלכה כרבי יוחנן וואלט איך מיך נישט געכאפט. און דו קומסט מיר פרעגן א ביצה שנולדה בשבת איז מותר יום טוב, רבי יוחנן פסק'נט אז פון איין טאג אויפן צווייטן טאג איז מותר, אבער למעשה עכשיו יפה דחיתיך היום, איך האב זיך יעצט דערמאנט אז ס'דא דריי פלעצער וואס מ'פסק'נט נישט אזוי, אין די גמרא, ואמרי לך רב ורבי יוחנן רבי יוחנן, ואמר רבא הלכתא כוותיה דרב בהני תלת, ס'דא דריי פלעצער וואס מ'פסק'נט יא ווי רב, בין לקולא בין לחומרא. אונז וועמיר עס האבן אין די קומענדיגע דף, אמר רבא לקמן. הלכתא כוותיה דרב בהני תלת, זאגט רש"י איינס לענין ביצה משבת ויום טוב, און נאכדעם וועמיר האבן נאך צוויי זאכן באלד אין דף, סוף דף. זען באלד. לאמיר זען נאך א שטיקעלע גמרא, אמר רבי יוחנן, עצים שנשרו, הייבט אן א פרישע גמרא, עצים שנשרו מן הדקל בשבת, לעזער, האלץ, שבת, מעג מען טאטשן? פאלט אראפ א צווייג פון א בוים, מעג עס מטלטל זיין? חס ושלום, ס'איז דאך מוקצה. ס'איז דאך מוקצה, וואס איז דא צו טון מיט האלץ שבת? שבת טאר מען גארנישט טון. אפילו יום טוב דארף מען יעצט וויסן צו אז ס'איז נאך געווען מחובר בין השמשות צום בוים. און ס'פאלט אראפ, לאמיר זען, עצים שנשרו מן הדקל בשבת, אסור להסיקן ביום טוב, לאמיר זאגן יום טוב איז זונטאג, שבת און יום טוב, אזוי ווי די זעלבע שאלה מיט א איי, ביצה שנולדה בשבת צו מ'מעג עס נוצן, קום צום טיש עזרא. ווער האלט מיט? זיי זאגן תיקונים יעצט. די גמרא. קוק אריין זיך מחיה זיין. מ'האט געהאט יעצט א שאלה פון ביצה שנולדה בשבת צו מ'מעג עס נוצן זונטאג. סתם אזוי פסק'נט בית הלל אז ביצה שנולדה ביום טוב אסור. שאלה איז פון שבת אויף זונטאג. רב זאגט אז ס'איז אסור, רבי יוחנן זאגט ס'איז מותר. די שאלה איז צו רבי יוחנן העט עפעס אנדערש זאגן ביי האלץ. לאמיר זען. עצים שנשרו מן הדקל בשבת אסור להסיקן ביום טוב. ואל תשיבני ביצה זאגט רבי יוחנן, קום מיך נישט פרעגן ביצה, פארוואס ביצה האלט איך יא, יצחק, אז אויב ס'נולדה בשבת נולדה בזה מותר בזה, פארוואס מאי טעמא, ווייל ביצה משום דביומי נמי חזיא לגומעה. סאו קומט אויס שבת, דו וואלסט ווען געקענט אויפקראכן די איי און זיך גארגלען מיט א איי, איז יעצט אז איך זאג דיך ולא קא שרי ליה עד למחר, מידע ידיע ווייסט אז דבת יומא איסורוה, אז יענעם טאג איז עס אסור. סאו קומט אויס לאמיר זאגן ס'זאל זיין א פארקערטע מעשה ביצה שנולדה ביום טוב, וועסטו וויסן אז ס'איז אסור, ווייל דו זעסט דאך ביצה שנולדה בשבת איז אסור. אבער עצים דלא חזו ליומיה, אויב ס'וועט אראפפאלן א שטיקל העלצל שבת און מ'נוצט עס נישט, אי שרי להו למחר אויב עס וועט מען לאזן נוצן זונטאג, אתי למימר וועט ער קומען זאגן בעצים ביומיה נמי שרי, ווען ס'וואלט אראפגעפאלן יום טוב פון בוים איז עס מותר. איי די מעשה פארוואס שבת איז אסור ואתמול משום שבת הוא דלא חזו להסקה. במילא זאגט רבי יוחנן אז דא איז אסור. אמר רב מתנה, א פרישע הלכה, מ'רעדט שוין פון עצים, עצים שנשרו מן הדקל לתוך התנור ביום טוב האסט א איי, ס'איז אריינגעפאלן אינעם אויוון, האסט א עצים מרבה עליהם עצים מוכנים ומסיקם, לייג אריין האלץ וואס איז שוין נישט מוקצה, וואס איז גרייט, אפילו יום טוב, אז ס'איז געווען בין השמשות איז די האלץ איז דאך נישט על דעתא דהכי, פרעגט די גמרא והא קא מהפך באיסורא, למעשה ווען דו גייסט מאכן חיטי, כיון דרוב היתר, איז קא מהפך ובהיתרא קא מהפך, פרעגט די גמרא והא קא מבטל איסור לכתחילה, ניין, יעצט האבן מיר געלערנט א בפירוש'ע משנה אין מבטלין איסור לכתחילה, הני מילי בדאורייתא, דין דאורייתא טארסטו נישט גיין מבטל זיין, זאגט רש"י כגון תרומה, אבל בדרבנן, מוקצה דהכי מבטלינן. פרעגט די גמרא אבער לויט רב אשי וואס האמיר געהאט אויבן די פריערדיגע דף, דאמר כל דבר שיש לו מתירין אפילו בדרבנן לא בטל, אפילו בדרבנן איז בטל, מאי איכא למימר? זאגט די גמרא ס'איז אויך א חילוק. הני מילי היכא דאיתיה לאיסורא בעין אז דעמאלטס גיי איך נישט גיין זאגן אז ס'ווערט בטל ווייל דו קענסט דאך ווארטן אויף מארגן. עד שתאכלנו באיסור תאכלנו בהיתר. ווארט אויף מארגן, מארגן האסט עס בהיתר. הכא מיקלע קלע אז ס'פארברענט. יעצט גייסטו מהפך זיין. מיקלע קלע איסורא. יעצט וועלן מיר זעהן די צווייטע הלכה וואס אונז האבן פריער געהאט אז רבא זאגט הלכתא כוותיה דרב בהני תלת. מ'הייבט אן א פרישע גמרא. מעגסט הנאה האבן פון מוקצה אבער דו גייסט מהפך דאס איז שטאט פון מוקצה. דו גייסט דאך דו גייסט דאך מאכן חיטי. מעג הנאה האבן פון מוקצה. מעגסט מעגסט דאך קוקן אויף א לייכטע שבת אבער מ'טאר נישט מטלטל זיין. סאו דו גייסט מאכן א קוגל, דאס פרעגט די גמרא, אפילו דו'סט צולייגן גוטע האלץ, קא מהפך, דאס איז בטל, אבער וויאזוי מעג מען מבטל זיין לכתחילה? עס איז א דרבנן. אה, זאגסט דאך לויט רב אשי אפילו א דרבנן אז א דבר שיש לו מתירין, איז ווען ס'איז א איסור דרבנן וואס בלייבט א איסור דרבנן פאר פאר אלץ, ווערט עס בטל, אויב מארגן איז עס מותר, ווארט אויף עס, דבר שיש לו מתירין ווערט נישט בטל. און די חידוש איז לויט רב אשי אז אפילו דרבנן, אפילו מוקצה. זאגט ער דאס איז א זאך וואס איז בעין. א ביצה שנולדה ביום טוב מישט זיך אויס מיט טויזענט אייער, אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז די גאנצע ביצה שנולדה ביום טוב איז אסור. מדרע. העלא איינער איז דא? אונז האמיר געהאט אין די ערשטע דף פיר וועגן פארוואס בית הלל האלטן אז ס'איז אסור. מ'קען עס אנקוקן ווי א הכנה דרבה, ס'איז א געהעריגע דין דאורייתא. נאכדעם קען מען עס אנקוקן ווי ר' יצחק מיט ר' יוסף, עס איז עפעס א גזירה משום פירות הנושרין, גזירה משום משקה שזבו. נו פארוואס זאל מען זיין א ביצה שנולדה ביום טוב וואס מישט זיך אויס מיט טויזענט אייער ווערט נישט בטל? ווייל מארגן קענסטו עס עסן בהיתר. וואס? דאס איז נאר ווען ס'איז בעין. איז האט מען געהאט אויבן, קוקט אריין אויבן, דף ד' עמוד ב' אויבן, רבא זאגט הלכתא כוותיה דרב בהני תלת. לאמיר זעהן נאך א הלכה וואס איז הלכתא כוותיה דרב. איתמר, דריי שורות פאר די ברייטע שורות, שני ימים טובים של גליות, רב אמר, לאמיר זאגן חוץ לארץ, שני ימים טובים של גליות, און ס'איז געבוירן א איי אין די ערשטע טאג, און וואס איז די צווייטן טאג? רב זאגט נולדה בזה מותרת בזה, און אזוי פסק'עט מען. ס'איז דאך ספיקא דיומא, ממה נפשך. איז די ערשטע טאג יום טוב, צווייטן טאג חול. איז די צווייטע טאג יום טוב, יהושע העשל, איז די ערשטע טאג חול. רב אסי אמר נולדה בזה אסורה בזה. לכאורה אויבן אויף, לימא קסבר רב אסי. כ'קען אנקוקן אז וואס איז די גאנצע זאך פון שני ימים טובים של גליות, עטס זענטס ארץ ישראל'דיגע אידן, עטס ווייסטס נישט וואס דאס מיינט. וויאזוי ווייסט מען ווען יום טוב איז? דער אייבערשטער זאגט יום טוב ווערט דורך דעם וואס בית דין איז מקדש די חודש. דער אייבערשטער האט איבערגעגעבן די גאנצע די גאנצע תורה פאר בית דין. וואו זיצט בית דין? אין ירושלים. וויאזוי ווייסט מען ווען ס'ווערט ראש חודש? אז ס'קומען עדים. וויאזוי ווייסן יעצט מענטשן אין אמעריקע אז מ'האט געמאכט ראש חודש? ביז די שלוחים וועלן אנקומען איז דאך שוין נאך יום טוב. ראש חודש ניסן, פסח איז פופצן טעג אין ניסן. ס'איז דורכגעגאנגען פופצן טעג, האט מען קובע געווען מ'מאכט צוויי טעג יום טוב. דאס איז ספיקא דיומא. אדער קען מען עס אנקוקען, די חכמים, איינמאל די חכמים האבן עס אוועקגעשטעלט, אפילו דו קענסט שוין אויסגעפינען, דו האסט א וואטסעפפ, די חכמים האבן עס אוועקגעשטעלט, אין חוץ לארץ גייט צוויי טעג. לכאורה איז משמע אזוי אז רב אסי זאגט אז א איי וואס איז געבוירן די ערשטן טאג איז אסור די צווייטן טאג, עס האט נישט צו טון, עס איז נישט קיין ספיקא דיומא, דאס איז א קדושה אריכתא, אבער עס קען דאך נישט זיין, ווייל רב אסי פלעגט מאכן א הבדלה פון יום טוב לחבריה. זאגט רש"י ומברך המבדיל בין קודש לחול, ווייל דקסבר קים לן בקביעא דירחא ויום טוב שני חול גמור הוא, און פשוט אלס מנהג אבותינו, מנהג אבותינו, אבער נישט אלס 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 מנהג אבותינו. יא. איז ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, רב אסי ספוקי מספקא ליה, ער ווייסט נישט. איז ועביד הכא לחומרא והכא לחומרא. ווי ס'קומט א ביצה שנולדה ביום טוב, וועל איך מחמיר זיין, עס עס נישט עסן די צווייטע טאג אויך נישט. און ס'קומט צו מאכן הבדלה, דארף איך מאכן הבדלה. אמר רבי זירא כוותיה דרב אסי מסתברא, ווייל דהאידנא היינטיגע צייטן דידעינן בקביעא דירחא, אונז ווייסן מיר היינט די לוח, און זעסט דאך והא קא עבדינן תרי יומי אז אונז מאכן מיר צוויי טעג, זאגט רש"י אלמא. חק קבוע מתקנת חכמים אפילו בלא ספק איז הלכתא כחד יומא אריכא שוינהו איז ביצה שנולדה ביום טוב איז איז אסור די צווייטן טאג אמר אביי ניין כוותיה דרב מסתברא ווייל אונז האבן דאך געלערנט אין א משנה בראשונה אין אנהייב היו משיאין משואות וויאזוי האט מען געקענט מודיע זיין פאר די פאר די לאמיר זאגן וואס איז די נעקסטע בארג נאך ירושלים נו איך קיין ירושלים איד נו וואס איז נאך ירושלים הא? סטראטיע און פאלטן און ניי ירושלים, יא ניי ירושלים נאכדעם גייט נאכדעם פלעגט מען אויפהייבן פאקלען, דאס קען מען דאך זען ביינאכט ביז אהין, איז די אנדערע בארג אויך געגאנגען מאכן פאקלען, נאכדעם איז געקומען די וואס האבן געמאכט צרות פאר בית דין משקלקלו הכותים התקינו, זיי האבן אנגעפאנגען חוזק מאכן, זיי האבן אנגעפאנגען צו אויספאפן, האט מען געמאכט שיהיו שלוחין יוצאין, נו, נו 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 געב א קוועטש, ואילו בטלו כותים. איז נישט דא קיין כותים עבדינן חד יומא, מאכט מען צוריק חד יומא, והיכא דמטו שלוחין עבדינן חד יומא, ממילא זעה איך פון דעם אז ס'איז יא ספיקא דיומא. זאגט די גמרא והשתא דידעינן בקביעא דירחא, אונז ווייסן מיר דאך שוין היינט די לוח, הלל הזקן האט אויסגעשטעלט א לוח, אונז ווייסן מיר שוין די לוח, וואס אונז ווייסן מיר שוין די לוח, פארוואס דארף מען מאכן אין חוץ לארץ מאי טעמא עבדינן תרי יומי, משום דשלחו מתם. מ'האט געשיקט פון ארץ ישראל, הזהרו במנהג אבותיכם בידיכם, זימנין דגזרה המלכות גזירה, ס'וועט זיין אמאל די מלכות וועט מאכן א גזירה, און מ'וועט נישט קענען לערנען קיין תורה, מ'וועט פארגעסן וויאזוי מ'האלט ראש חודש, מ'וועט אינגאנצן אלעס פארגעסן, איז ואתו לקלקולא, איז דאס די צווייטע זאך וואס מ'פסק'נט ווי רב, א ביצה שנולדה בזו. מותרת בזו. מ'רעדט נישט פון שבת פון צוויי טעג יום טוב. ס'איז דא זאכן וואס אונז פסק'ן מיר אזוי צוויי טעג יום טוב, מ'וועט זען שפעטער אין פרק שני. אז מען פארגעסט צו מאכן א עירוב תבשילין. קענסטו נעמען א ביצה מיט א חלה און זאגן דעם ערשטן טאג אזוי, איז אויב היינט יום טוב זאג איך גארנישט, אויב היינט וואכן איז דאס אנגעגרייט א עירוב, איז היינט ערב יום טוב פאר מארגן, מארגן נעמסטו די חלה מיט די איי, און זאגסט אזוי, אויב היינט יום טוב האב איך דאך שוין נעכטן אנגעגרייט א עירוב תבשיל, און אויב היינט וואכן דארף איך דאך נישט קיין עירוב תבשיל, יא? קען איך דאך גיין קאכן יעצט, מען קען קאכן, מען ווערט גע'פסק'נט. אבער זוכה, די דריטע זאך וועט מען שוין לערנען אם ירצה השם מארגן, איתמר, שוין גייט מען שוין אריין אין. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, חסדי השם אז אונז זעמיר זוכה, אז זעמיר דא אין אומאן, אריבערגעגאנגען אלע מניעות, און א גאנצע יאר וואס מען ווארט שוין, און צוויי יאר וואס מען ווארט שוין צו קומען צום הייליגן רעבן, אונז זעמיר שוין דא אין אומאן, מען האט שוין צובראכן איין מניעה, יעצט אין אומאן דארף מען פריש מקורב ווערן, דארף פריש מקורב ווערן, דארף דאך גיין צום ציון. דארף זיך אביסל צאמנעמען, ברוך השם מען האט אפאר טעג, די יאר האט מען אפאר טעג, ווער ס'איז שוין געשלאפן, ווער ס'איז שוין אביסל געכאפט די די געכאפט די, עטס קומט פון ארץ ישראל, עטס ווייסט, עטס דארפטס אונז דן זיין לכף זכות, דו זעסט קוקן אן א איד שלאפט דארט, דו זעסט ווי מ'מאכט א גאנץ שבת וועסטו זען מען שלאפט, מען וואלגערט זיך, די ארץ ישראל'דיגע אידן פארשטייען נישט וואס גייט פאר דא מיט די אמעריקאנער עולם, 24 שעה. אויב נישט מער, נעמט פון ווען מ'גייט ארויס פון שטוב ביז מ'קומט, 24 שעה מיט א פארדרייטע זייגער, און מ'הייסט זיך נאכאמאל אויסטשעקן און נאכאמאל אויסטון און נאכאמאל אויסטשעקן און נאכאמאל אויסטון, ס'איז ווי לאנג האסטו געדארפט האבן א מאסק אויפן פליגער? צוויי שעה? 12 שעה? נישט כ'מיין 24 שעה, עירפארט נאכאמאל און נאכאמאל. ס'איז א שווערע נסיעה, ברוך השם מ'איז דא, אייבערשטער העלפן מ'זאל פועל'ן אלעס גוט ביים הייליגן רעבן. זוכה זיין צו האבן א גוט געבענטשט יאר. איך רעד נישט, איך רעד נאר ס'איז נאך שבת אם ירצה השם. ווען איז די זמן? דארף נישט די ישראל'דיגע זמן. ניין, איך דארף וויסן, דאס מקורב אין היכל הקודש. האט מוהרא"ש געווען זייער זייער שארף אויף רבינו תם. איך ווייס נישט וואס מ'טוט אין ארץ ישראל. עס האלט רבינו תם. עס קומט צו שבת, און יום הקדוש, איז רבינו תם. אנדערע, די אנדערע פאסטונגען קען מען אויספאסטן פריער, אבער עס קומט שבת. אז מען האלט רבינו תם פארשטייסטו די שקיעה איז נאך טאג. ווען איז די זמן? די זמן איז יעצט אריינגעדרוקט? די גיליון. דארף אויסרופן ווען די זמן איז אז מען זאל וויסן ווען די זמן איז מען זאל זיך צוגרייטן פאר דעם.